Sæl öll, ég býð ykkur velkomin á 5. viðburðinn í fyrirlestraröð Landgræðslunnar sem ber heitið Rauðar viðvaranir, grænar lausnir, landið, loftslagið og lífbreytileikinn. Ég heiti Rán Finnsdóttir og sérfræðingur hjá Landgræðslunni og mun stýra viðburðinum. En í dag mun Iðunn Hauksdóttir, héraðsfulltrúi Vesturlands, halda erindi sem hún nefnir sögur af landi, fjölbreyttur ávinningur endurheimtarverkefna. Og í lok erindisins verður tími fyrir spurningar og ég vil biðja ykkur að skrifa allar spurningar sem þið hafið hérna niður í Q og A sem hérna fyrir miðju á skjánum neðst. Og viðburðinum lýkur ekki seinna en klukkan 4 og þá okkur ekkert að vanbúnaði og ég bara gef Iðunn í orðið. Gjörðu svo vel, Iðunn. Þetta Rán og ég ætla að segja ykkur sögur af landi og nokkur endurheimtarverkefni sem eru hér á Vesturlandi. Þar sem ég héraðsfulltrúi á Vesturlandi og þekki best til þar. Og ég ætla að byrja í Hítardal, í Hraunhreppi í Borgarbyggð. Þetta svokallað landgræðslusvæði sem þýðir að landeigandinn samdi við Landgræðsluna umsjón og endurheimt á svæðinu og var fyrst gerður samningur árið 1979 og það aðalega að girða. Og var svæðið friðað þá. Síðan hefur landeigandi sjálfur séð að græða upp hluta af landinu í gegnum verkefni Bændur græða landið og tekist mjög vel til. En þetta bara svo stórt svæði að það þurfti eitthvað meira til. Og eitthvað var farið í uppgræðslur með ungmennafélagi Borgarfjarðar en ég hef ekki nóg miklar upplýsingar það en ég get ekki talað mikið það. En það var eitthvað verið gert á svæðinu frá 79. Hérna bara kort af staðsetningu. Sjá Hítardalsvatn, hérna fyrir ofan stjörnuna. Þetta svolítið svona típisk mynd yfir svæðið sem við erum að vinna á. Þið sjáu hérna í fjarlægð aðal uppgræðslu svæðið kannski, en þetta hérna svona mjög dæmigert yfir hvað mikið rof á svæðinu og hvernig gróðurinn hefur farið. Árið 2019 fórum við svo í Raðsá. Og þið sjáuð hérna rendurnar á grasinu, þetta túnvingull. Og þetta svona 100 hektara svæði sem við sáðum í og tókst það mjög vel. Svo erum við búin að bera á þetta með tilbúnum ábyrgði síðan svona til að styrkja þetta. En meginmarkmið svæðisins eða endurheimtarinnar að fá birki tilbaka. Það hellingur af birki þarna en það virðist ekki geta dreift sér sjálft. Þannig við erum bara að reyna að stuðla að sjálfsáningu birkis með þessum aðgerðum. Við nýtum Hítardal, hann svo aðgengilegur, við nýtum hann svolítið í alls konar tilraunir og einu myndin sem kom upp var að búa til svona friðunarreiti og þarna sjáum við girðingamanninn okkar, hann Vigfús. En girðingi frá 79 handónýtt og það verður rosa mikið kostnaður við að gera hann upp þannig að svona þangað til við erum búin að finna út úr því þá ákváðum við að prófa að setja upp svona friðunarreiti. Og það ekki það mikið beitarálfi almennt en til þess að birki kom upp þá vill maður svona alfriða. Þetta var líka mjög ódýr lausn. Þetta eru bara svona hliðagrindur og við settum þetta upp á hálftíma. Við settum 3 svona niður og svo sáðum við birki inn í þetta og svo bara, og birki sem við týndum fræ af bara þarna rétt hjá á svæðinu. Gerum þetta bara fyrir haust, þannig ég veit ekkert hvernig þetta kom út, en það má líka halda áfram með þetta. Árið 2019 var haldinn mjög skemmtilegur landgræðsludagur með ungmennafélaginu Björn Hídalakappa, sem þarna í Hraunhreppi. Við plöntuðum saman baunagrasi, bara svo sem tilraun, sem framleitt í Gunnarsholti. Og við dreifðum líka einum poka af tilbúnum áburði svona á gróðureyjarnar þarna. Það eru kannski mest myndir af mér og mínu barni og svona einhver skildmennum af því að ég veit ekki hvað má sýna myndum lengur út af persónuvernd og svona. En ég afsaka það að ég hefði getað sett skemmtilegri myndir, en þorði ég bara ekki. En ég vona að ungmennafélaginu, að fólk í ungmennafélaginu muni þennan dag því ég man hann ennþá, þetta var mjög skemmtilegt og við buðum svo upp á kókumjólk og köku. Og svo árið 2021 þá hafði Landhelgisgæslan samband þátttöku í verkefnum Landgræðslunnar fyrir sitt svona græna bókhald og við buðum upp í Hítardal að flytja gamlar heyrólur upp í hlíð til að setja í rofsárin sem við sjáum hérna á myndinni til hægri
Þetta verkefni krafðist mikillar skipulagningar en það tókst að lokum og hérna má sjá samstarfsfélagið minn, Sigrún, en okkar hlutverk var að vera upp í hlíðinni að taka á móti rúllunum og passa að staðsetja það rétt. Þetta var, já, og svo hérna má sjá aðalmanninn Gísla Helgastöðum sem kom rúllunum upp í dalinn og tók plastið af, sem var mjög mikilvægt. Og hérna til hægri má sjá Elsu Maríu sem vinnur hjá RÚV Vesturlandi en hún fekk að koma með og þetta birtist í sjónvarpsfréttunum, þessi aðgerð. Seinasta sumar þá voru líka settur út gasmælingareitir og hérna má sjá þá, þetta eru hérna sumarstarfsmaður að setja þá niður og við settum þá sem sagt í uppgræðslu og svo svæði sem bara rofsvæði og ekkert á og svo á svona gróið holt. Þannig að fengum svona röð af mælingum sem var mjög áhugavert að sjá. Þess til að mæla kolefnislosun frá landi. Svo setti ég bara þessa mynd hérna til að setja next stað með það því mér finnst það svo geggjuð. En hérna getið þið séð eininn og hversu hann hefur það kannski ekki frábærlega gott en hann reynir að lifa af. Svo ætla ég að færa mig yfir í næsta verkefni sem svokallað Kálfalækjar vatnasvið sem svolítið svona kannski ekki hefðbundið landgræðslu verkefni. Það sem sagt líki hraunhreppi og má sjá þarna sem að rauði punkturinn Hér kort af svæðinu og sem sagt rauðu línurnar eru skurðir sem við kortlögum í fyrra. Svo eru svona bláa línur náttúrulegir farvegir og sem sagt aðalmarkmið að koma sem sagt þannig að vera fiskgengt frá Ósnum og alla leið upp í Bretavatn. Og í leiðinni þá loka þessum skurðum, það eru líka fleiri skurðir á svæðinu og endurheimta vötnin á svæðinu. Og þeir sem hafa séð þessa skýrauglýsingu frá 2020 hafa séð Bretavatn. Af því að Bretavatn þetta sem Bretavatn sem hún er að skauta á, það var ægilega falleg auglýsing. En þetta líka sama svæði eða hluta til þar sem að mýrareldarnir brunnu árið 2006. Þannig að það eru til alls konar rannsóknir í sumum af þessum vötnum og líka á gróðufari og hvernig allt gerir upp svona eftir eldana og næringar gildi í vötnum og fleira, en sem við getum nýtt okkur. Hérna má sjá fólkið sem á bak við þetta verkefni en þetta svona samstarfsverkefni. Þar má helst að nefna Jóhannes Guðbrandsson sem á hugmyndina þessu verkefni og vinnur hjá Landbúnaðarháskóla Íslands en líka fiskifræðingur. Svo það Ásgeir Elín sem kom sem sumarstarfsmaður til okkar í fyrra sumar af því að við fengum styrk frá Nýsköpunarsjóði námsmanna og við fengum líka styrk frá Orkurannsóknasjóði Landsvirkjunar. Svo það ég og Hlynur Óskar sérfræðingur hjá Landbúnaðarháskólanum og svo var BS-nemi sem gerði verkefni og að ljúka því núna. Sem þetta tók nokkrar holur á einu svæði þar sem hann mældi losun frá landi og sem þetta bera saman framræsta mýri eða svona við skurð og svo svona gradient í blauðara land. Og Náttúrufræðistofnun líka með okkur í þessu og þá var það í sambandi við fuglana. En ég segi ykkur betur frá því og eftir. En þess að helsta markmið að endurheimta vistkerfin, bara öll þau sem við komumst yfir, og styrkja fiskistofnana á svæðinu. Og þá sérstaklega ál, hann komin á válista. Og þá það sem við fengum Nýsköpunarsjóð styrkin út á. Til að meta við ætlum að meta búsvæði álsins í þessum litlu mýrarlækjum. Svo ætlum við líka að skoða fuglana og svo náttúrulega stöðun losun kolefnis kemur þarna inn í en alls ekki aðalmarkmiðið og svo svona spurning hvort það sé ekki hægt að auka gildi svæðisins eins og út frá veiði og þá jafnvel tekjur landeigenda. Þetta flokkað sem mikilvægt fuglasvæði en það til fuglasnið frá Náttúrufræðistofnun sem hafa verið tekin eftir síðan mýrareldarnir voru 2006, þannig við getum nýtt okkur þau gögn, af því þau ná akkurat yfir þetta svæði.
Hérna má sjá helstu hindranir á göngu fiska upp vatnasviðið og sem sagt grænu punktarnir eru hindranir sem að stoppa ekki silung eða ál. En númer 7 virðist stoppa flundruna og svo er þessi rauðu sem að stoppa þá silungin og álinn. En við viljum ná þessu, við viljum að þeir geti gengið alla leið hingað upp í Bretavatni. Og þess má geta að þetta hér svo afleggjarinn upp í Hítardal. Þannig að þetta allt svolítið tengt. Hérna bara, hann sýnir ykkur myndir. Þessi hindrun til dæmis, hún er frekar slæm, kemst enginn hérna niður eða upp. Og svo má sjá Ásgeiri hérna vera að mæla dýptina á hindruninni við þennan skurð. Jóhannes og Ásgeir fóru í að mæla búsæðamat, eða gerðu búsæðamat til að meta botngerð í lækjum og skurðum. Og það er þannig að sandurinn, sleppur og möl og smágrýti eru svona góðir hrygningarstaðir. Hitt er náttúrulega stórgrýti og klappir eru bara hindranir og moldarleðja er ekkert frábært. Fyrir neðan það kom nú ekki þannig út að allir skurðir væru slæmir, en skurðir, það er svona slakari búsvæði fyrir neðan Reyðarvatn sem er hér í skurðum, en fyrir ofan var allir lagi í skurðunum, þannig að það er spurning hvort við sleppum að breyta farveginum þar. En þetta er allt svona í skoðun og ég tek fram að það er enginn að fara inn framkvæmdir á þessu svæðum, við erum bara að rannsaka, svo að við getum skoða hvernig væri mögulega hægt að framkvæma ef til þess kemur. Svo er bara svona fallega fiskamyndir, hérna er eitt góður áll. Og það var nóg af hotsílum í öllum vötnum. Ég var nú með því að veiða það og telja við mældum lengdina á þeim. Þetta var alveg 2-3 daga að vinna úr nokkrum vötnum. Það sem þetta verkefni gengur út á er þessi heildstæða endurheimt. Við erum ekki bara að skoða kolefni eða bara að skoða gróðurinn. Við erum að reyna að taka lífverðina með. Og hérna má sjá loftmynd af Kvígsvatni sem er framræst. Það er eiginlega bara orðið algróið. Okkur langar mjög mikið til að endurheimta það í leiðinni. Og svo sjáum við líka dæmigerðan skurð á þessu svæði. Þetta er rosa mikið landamerkjaskurðir. Og svo er leiðilegt að gera það í mýrum, þannig að þetta var sundurgrafið. En svo er líka svolítið það að það var verið að grafa svona beina skurði. Hérna sjáum við náttúrulega lækinn. Þessi var sennilega handgrafinn. Og það er mjög oft á þessu svæði sem eru náttúrulega lækjafarvegir en var búið að veita vatninu út í einhverja risaskurði. Þá ætlum við í Lýsuhólsskóla. Starfsfólk grunnskóla Snæfellsbæjar, hann heitir það, já nú kannski verið skömmu, en þetta er Lýsuhólsskóla deild, partur af grunnskóla Snæfellsbæjar. En þau höfðu samband við héraðsfulltrúann, mig, og að græða upp vegkant eða nota það voru einhverjar framkvæmdir í gangi og vegkanturinn var fyllingur eftir við stækkuðu sundlaugina sem var sett í vegkantinn og þau langaði að græða hann upp og þetta er grænfánaskóli þannig að þau hafa aldrei farið út í vistheimt og langaði að prófa það og það vill kannski til að deildarstjórinn er móðir mín en það skiptir örugglega engu máli. Þetta var bara mjög flott verkefni þrátt fyrir það. Og hérna er staðsetningin á Lýsuhólsskóla. Við færumst alltaf vestar og vestar. En þetta var þannig að ég tók vistheimt og gróðsnauðu landi sem er rosa flott verkefni sem að Landvernd gerði í samstarfi við Landgræðsluna og fleiri og minnkaði það. Og við settum út þessa tilraunareiti. Hérna má sjá vegkantinn hvar hann er staðsettur og við notum bara lífrænan áburð og það var 5.–9. bekkur sem var unnu að þessari tilraun. Og þau sáu eiginlega sjálf og útvega lífræna efnið því það er nú margir frá bóndabæjum og eiga alls konar dýr og við enduðum í kúamykju, kindarskít og moði, hænsnaskít og hrossataði og svo var svona viðmiðunar reitur. Þau geltu sér öll bara í bleika plasthanska og voru að drullum alla. Það var mjög gaman. Og svo mætti ég aftur seinna eftir sumarið og þá var þetta orðið svona fallega grænt.
Þau sem sagt tóku út sem sagt gróðurgrindu, hvað var inn í reitunum. Það var nú ekki eitthvað hávísandilegt en eitthvað byggt á svona mælingum, en þetta var svona aðalega bara svo að þau fengju smjörþefin af þessu. Og hún Rannveig á Landvernd var líka með okkur vorið. Og hérna sjáum við myndir, þetta sem viðmiðið Svo var taðið og kúamykjan. Héldum nú að grasið kæmi ekkert upp úr því að þau smurðu því svo þétt á og þykkt, en það var samt, kom vel út. Hænsnaskíturinn og svo hrossskíturinn sem var nú ekkert frábær. Svona miðað við hitt. Og þau hafa gert alls konar verkefni út frá þessu, ótengt mér eða vistheimtareitinu. Byggu til rafbókum þetta og teiknuðu upp hvernig þau sjá fyrir sér reitin eftir 10 ár og tíndu blóm og jurtir og þurrkuðu og byggu til plöntuhandbók. Svo veittu skordýr, það var reynda miðdeildir sem veitti svo skordýr í gildrur og birtu niðurstöður í töfluformi. Það var mjög flott. Þá ætla ég í seinasta dæmið fyrir ykkur, það eru hnausar og hamraendar. Þá eru þið komin enn vestar í Breiðuvíkina og þetta var gert í samstarfi við landeigendur árið 2020, minnir mig. Jú. Og þetta voru tvær samliggjandi jarðir og það var bara þannig að annar hafði samband við landgræðsluna og ég hafði svo samband við nágrannana og þá kom í ljós að þau höfðu hvað sem verið búin að pæla mikið í þessum málum, þannig að þetta gekk allt voðalega vel. Og í staðinn fyrir að slíta í sundur mýrarnar út af landamerkjum þá var þetta að horfa á þetta sem eitt heildstætt svæði. En þetta tókst afar vel og það var svona kannski mest í að þakka að það var lagður svolítið mikill undirbúningur og fór góður tími í að skoða þetta fyrir framkvæmd og svo það að verktakinn var alveg frábær. Mjög vandaður og gott að vinna með honum. Og svo mynd af vatnsæðaröri á svæðinu en við stingum þeim stundum niður til að sjá vatnshæðina á svæðinum en það þarf nú að kíkja í þau oft fyrir og eftir endurheimt og maður nær því nú yfirleitt ekki. Það var nú best ef að landeigendur gera þetta sjálfir, það kemur örugglega best út en þessi landeigendur eiga þau eiga ekki heima þarna, þetta er svona sumarjarðir. Hérna sést, þetta er mjög góð loftmynd. En svo þið sjáið líka mismunandi aðferðir sem við beittum. Hér má sjá til dæmis stíflur með stuttu millibili, svo er þessi uppfylltur. Þetta fer bara eftir hvað mikið efni á svæðinu, eða ruðningar eða ekki. Við veittum vatni aftur í gamla lækjafarveginn sem sést hér. Hann var uppþotnaður og rann allt í Vegagerðarskurði og niður. Svo stífluðu bara fyrir í staðinn fyrir að fylla upp í alla þessa 3 skurði. Þá mynduðust þessi svona löngu vötn sem komu svolítið skemmtilega út og þau, bærinn er hér og þeim fannst að dæla 2 með ána. Þannig að það er mjög margt að sjá á þessari mynd. Og svo sést líka að það var búið rækta meira hér, það er sáðgræs í þessu. Þannig að þetta er svona, sem munin á aðeins ræktaðara svæði og einhverju sem var aldrei ræktað, heldur bara grafið í til að grafa. Og þetta verkefni, þetta svæði er hluti af fyrstu 50 endurheimta verkefnum á síðu Sameinuðu þjóðanna sem fjalla áratug endurheimtar vistkerfa sem er í gangi núna. Við sóttum eftir að hafa fengið ábendingu í tölvupósti og þarna er svæðið, maður sér þetta svona og klikkar á og fær maður stærri mynd. Þetta er svo sem það er ekkert mikið af upplýsingum þarna nema bara svona sem sýnidæmi af endurheimt. Og þá partur af bara endurheimtarsvæðum sem út allan heim. Svo er þetta komið líka inn á síðu sem heitir restore.eco og mér langaði bara að deila henni með ykkur af því hún er svo geggjuð. Hún er til þess að tengja fólk og endurheimtarsvæðið allan heim og þau getur bara vafrað á henni og svo svona fullt af svona litlum punktum sem er þetta summa af og þá fær maður frekar upplýsingar svæðið. Og þetta er samt líka til að merkja eitthvert svæði sem er
maður veit ekki og þá getur maður séð möguleikan á endurheimt svona til hliðar að koma sem sagt, já með það hér. Hérna var ég bara einhvers staðar í Bandaríkjunum og merkti þetta svæði til að gá hvaða tegundir sem sagt, væru líklegar til að eiga heima þarna eftir að þessu var raskað. Nei, fyrir að hérna, já. Og svo alls konar meira sem þetta skoða eins og möguleg kolefnishlutfall eða hvað maður að binda mikið eða eitthvað svona. Og þetta allavega mæli með að skoða þessa síðu. En endurheimt hvergi nærri lokið þó maður sé búin að framkvæma. Það þarf að vakta þessi svæði, helst bara ókomna framtíð. En fyrst í stað náttúrulega fylgist maður með hvort að framkvæmdin sjálf hafi heppnast. Og oft þarf maður ekki að laga til. Svo fer maður kannski að skoða hvort að rasksárin sé að gróa og hvort það sé að koma voldisgróður inn í svæðin og svona þróun dýralífs. Og svo seinna meir má það bara njóta þeirra eins og til dæmis votlendisgöngustígurinn sem staðsettur á Hvanneyri og má sjá til hægri. En hann mjög vinsæll hjá íbúum og einstaklega gaman svona tengir saman þessa kletta sem svona einkenna Borgarfjörðinn. Og til vinstri má einnig sjá rasksár í endurheimt hjá okkur og hvernig fífan búin að taka yfir allt og vonandi kemst hún að legg. En ég ætlaði ekki að hafa þetta lengra, takk fyrir mig. Takk hérlega fyrir. Má ég sjá ef ég nota vill sem mús. Já, takk hérlega fyrir þetta. Þetta var mjög upplýsandi og var gaman að fá að heyra svona sögur af því sem að hefur gengið vel. Eða illa, bara að vita hvað að gerast. Já, þá höfum við einhvern góðan tíma í spurningar og það komin hérna ein og endilega komið með fleiri spurningar ef að þið viljið spyrja hana eðinni að einhverjum en þið hafið hana hérna. Kitti spyr, hefur búsæði ála breyst á svæðinu? Þeir eru þekktir fyrir landgöngu. Hefur búsæði þeirra breyst? Yes. Já, sko, nei, en við erum að rannsaka sem sagt. Það byrja að reyna að skilja spurninguna, hvort að búsæðin hafi breyst. Já. Þá, sko, ekki við, það sem við höfum verið að rannsaka, sko, við höfum ekkert verið að breyta neinu, en það sem sagt vantar rannsóknir á hvar állinn vill vera. Og hvernig búsæði hann, hvernig búsæði sem sagt henta fyrir hann. Ætla eigi við kannski hvort það hafi eitthvað breyst við skurðagerðina, það getur verið. Ekki viss. Já, en þetta verkefni sko gengur út á það að við erum svolítið að gera ráð fyrir að allur þessi skurðagröftur hafi haft neikvæð áhrif á fiskistofnana í þessum mýrarlækjum. Já, Guðný með spurning úr sal. Guðný spyr, hvenær byrjaði lýsuhólsverkefni? Það var 2019-20, bara allan ekki fyrra. Ekki fyrra. Og hún spyr í framhaldi, voru bara gerðir þessi tilraunarritir eða var gert eitthvað meira í þessum vegkanti og hefur eitthvað komið meira úr því? Já, við gerðum þessa tilraunarriti eftir þetta rask. Svo var þetta nú bara fullt af fræi og greið svona sjálft, sko, þannig við þurftum ekkert að fara í að græða upp restina. Nei, einmitt. Og við náðum að sjá aðeins mismunandi áhrif af skítnum. Aha. Eða frænna áburðinum. Ekki rétt skilið hjá mér að það var bara áburður, það var ekki við neinu fræi bætt við, þannig að þetta var allt saman. Nei, þetta var bara að setja lífrænan áburð. Já, það mjög skemmtilegt að sjá hvað kemur mikið bara með smá aðstoð þarna í þetta svæði. Það væri hægt að gera þetta víða. Sjá, einhverjum fleiri spurningar. Já, Kitti segir var að hugsa það, rétt. Ok, gott. Hvað, eitthvað svona einhver svona næstu skref þarna í Kálfalækjunum? Þetta er svo áhugavert, þetta er eitthvað svo stórt og mikið.
Já, það má segja að þetta sé kannski of stórt fyrir okkur fáir sem erum að vinna í þessu og svona út frá, við erum ekki með neitt fjármagn beint í þetta, þannig að næsta skref var sem sagt, að greina betur vatns sem sagt, út frá hæðalíkani, vatnsstöðuna og þá hvað myndi gerast ef við lokum þessum skurði og hvernig breytist þá vatnasviðið sjálft, að það er að gera það í svona landupplýsingaforriti. Já, þannig það er svona helstu skref og svo er náttúrulega sjálfsögðu aðalatriðið er að við erum að komast í að spjalla betur við landeigendur sem við höfum ekki getað gert nefnum með tölvupósti og símtölum út af COVID. Já, þannig að það verður gott að geta farið og hitt fólk. Já. Aðeins betri og náttúrulega mikilvægast parturinn af verkefninu. Við byrjuðum með svona öfund á þessu út af aðstæðum og fengum leyfi frá þeim til þess að gera þessar rannsóknir. Við erum ekki þannig óleyfi. Það er gott. Og Sunna spyr, hvað eru næstu skref í Hítardal? Já, það er að bera á samninguna, byrjum á því, fylgjast með þessum friðunarreitum. Já, vil halda áfram að mæla losun frá landi, en ég veit það ekki alveg. Og ég veit það ekki, það er alltaf komið eitthvað nýtt og skemmtilegt upp á þar. Helst væri til að hafa annan svona landgræðsludag. Ég veit hvað við ætlum að gera. Og ég veit að Landhelgisgæslan hafði áhuga á að koma aftur, sem er svolítið blessað. Þannig að við vitum ekki alveg það. Og svo er allar hugmyndir feiknar, hvað við getum gert eitthvað skemmtilegt á meðfram. Já, það væri. Og ég held að hann Sigurjón sé að svara og segja, júpp, losun frá landi verðum mæld í Hítardal. Og hún Bryndís spyr, telur að við ættum að gera meira af þessu? Það er að horfa á endurheimtina á svona stórum skala. Já, ég held að við ættum aðalega að vera að gera það og það er alltaf að vinna á pínlitlu svæðum, en þá eru þau yfirleitt hluti af einhverju stærri landslagsheild sem að þarf þá að skoða. Svo ég var með fjölda spurningum, ég nýtti það bara tíman. Ég fannst þetta vatn, hvað heita Kvíksvatn, þetta sem var bara orðið tómt. Kvíksvatn? Veistu hvað það búið að vera tómt lengi? Er gróðurinn hann búin að vera að vaxa í 20 ár eða meira? Miklu leikur sko, þetta var allt framræst. Nú er ekki alveg með ártölin, ég veit ekki alveg hvenær þetta var allt framræst, en við erum að skoða sko gamlar örnefna lýsingar til að vita hvernig þetta var. Já, ok, þetta er alveg svo gammalt. Já, þannig að þetta er yfirleitt sko fólk sem er kannski bara ekki til lengur, sem er að segja frá og það man kannski ekki eftir þessu óframræstu. Já, það er svakalegt, það væri áhugavert að skoða hvaða gróður er þarna, hvort þetta sé einhver svona fyndin blanda vatnagróðri og landgróðri. Já, við fórum þarna, það voru komnir, sko, þetta var rosa mikið gras. Já. Ég veit ekki hvernig gras, en þetta var svolítið svona. Já. Mjög cool. Er einhverja fleiri spurningar í sal? Já, heyrðu, það er komin einu spurning hérna frá Kitta. Hefur komið nýtt dýralíf í gömlum skurðum? Þekkið það af skurðunum í Skálholti í Bláskopi, það var komið fjölbreytt dýralíf þar áður en hann var fylltur. Það er alltaf myndast alltaf, ég alveg sammála, það myndast mjög skemmtilegu gróður og dýralíf onni í þessum skurðum sko. Ég sjálf alin upp við það að labba onni í skurðum sem svona ævintýraheimi sko. Þannig við erum alltaf að breyta einhverju. En það fer náttúrulega eftir hvar það er og hvort að skurðurinn er kannski tengdur við á eða eins og Jóhannes fiskifræðingur, hann segir alveg að þeir álarnir til dæmis geta alveg þvælst upp þessu skurði sko. Og það er oft hot chili og alls konar sko. Þannig að þetta snýst kannski meira að einmitt að meta líka ávinninginn þá og þó þessi ykkur neikvæð áhrif þá hvort að það vegi þá ekki upp á móti sko að allir eru jákvæða ávinningurinn. Já, einmitt. Og svona hvort er mikilvægara að halda í? Já, sem við erum einmitt að gera þannig á Káralækjarvatnasviðinu með því að greina þetta allt sko áður en við förum svo að breytum nokkur eins og við ætlum kannski ekki að breyta skurðum hérna á hluta á svæðinu, en aðrir eru bara alveg hræðilegir og þarf að loka. Og hvernig er það með þetta Káralækjarsvæði? Á þá að nota, til þess að tengja allt vatnasviðið, á þá að nota einhvern hlut af skurðunum til að tengja eða á að, þú veist, hvernig verður þetta?
allt tengt, sko. Okay. Við ætlum að reyna bara að tengja þetta aftur með náttúrulegum lækjafarvegum sem eru til staðar. Það var sennilega fisking þarna einu sinni. Ok. Og þá bara ekki nægt vatn þarna til staðar sem að komast á réttu staðina? Já, og hindranir. Bara þessi klettar í skurðunum og menn voru heldur ekkert að pæla í þessu í gamla dagastundum þegar þeir voru með að endurheimta vötn. Þá var kannski samt hindrun niður í næsta læk. Já, akkurat, það skiptir alltaf máli. Það var bara búið að fá vatnið inn aftur en ekki verið að pæla í nóg mikið í fiskunum. Já, einmitt. Það þarf að huga á mörgu. Einhverjar fleiri spurningar ef þið viljið spyrja í QA, þá síðustu forvið og líka í salnum ef einhverjum er spurningar. Þögn í sal. Og þögn á QA, ekki bara þakka þér kærlega fyrir. Ég held að þetta þýðir bara en að þú sagðir svo vel frá að vöknuðu engar spurningar. Já. Þannig að bara þakka þér kærlega fyrir að hlusta og þakka þér Iðunn fyrir góðan fyrirlestur. Takk fyrir mig.